Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Mola Hasan, salam alaikum. Iín keén laiggé soó? Zibá eçé hátiyar dóri tíaiyé fua ibá 3 din age cóhid ói giyé dé, Tumburur mazé ziyán maramari óiye yíanor mazé. Eçé tinnúa fua deikkó né, iín fuain ítara. Buijjó né? E manúiccúar bou zibá aiccíl, yátti otóba 4 mac otóba 6 mac age bou mori giyói. Fuain haré eçé nanir átor mazé, baf hoçé Arkanor zobinor mazé. Mog loiyóre maramari goijjé dé héçe cóhid ói giyói, fuain ín yá hondilla óiye, maa baf dunízon sára síñora, uggúa hotá. Añára sinta hínor gorídde. Añára oçé London, Amerika maní ki nasi nasiyóre, buijjó né? Esir batac hái háiyore maní ki kemfas gorédde, dabai besedde, hín sinta nogorí ro bái. Buijjó né? Gura gura tinnúa masum fua. Gura gura e tinnúa masum, deikkó né? Maiyó nai, bafó Arkanor zobinor mazé cóhid ói giyói. Cóhid óibar 3 gónta agottú fuain loiyóre, dóri loiyóre hotá hoiyé dé. Hoi baade cóhid ói giyói. Buijjó né? Sinta hínolla goró. Oçé London, Amerikar mazé esir batac háiyore maní ki dabai besedde híno sinta nogoró.